Ĩkundi ya Cosmas Mbolu Foundation, yĩla yĩtongoew'e nĩwe Cosmas Mbolu kana The Game Changer, nĩyĩtambũkĩte isionĩ syonthe sya ward ya Kasikeu kwa kĩlungu kya syumwa itatũ na kũnenga amanyĩw'a mbee wa 1000 scholarship sya Cosmas Mbolu Foundation kũlika kĩmanyĩsyonĩ kya The Art Conservatoire International Training College. Amanyĩw'a onthe ala mosetwe ungu wa ĩkundi yĩĩ ya Cosmas Mbolu Foundation mendeka kwĩyũmbany'a no kana makomanĩe mũthenyanĩ wa ũnĩ twĩ wa kelĩ matukũ 27 ma mwei ũũ wa katano kwa Chief Kasikeu saa 4 sya kĩokonĩ, no kana matwawe sukulu nĩwe Cosmas Mbolu vala makethĩwa maikuwa na mbasi. Amanyĩw'a onthe ma ngalĩko sya Kĩongwanĩ, Kaseve, Mbinĩ, Masaanĩ, Kayata, Mangala, Kwothithu, Kawese, Lũmũ, Kwale na Ngokomi mekomanĩa Kĩongwanĩ stage. Kwĩ ũnĩ wa kelĩ kĩokonĩ saa 4 nĩw'o makethĩwa mayoswa vau na mbasi. Amanyĩw'a ma Kĩma meoswa Kĩma stage kwĩ ũnĩ wa kelĩ saa 3 no kana matwawe sukulu. Naw'o wa katatũ, matukũ 28 ma mwei ũũ wa katano, mwakanĩ ũũ wa 2025, amanyĩw'a ma Mateso, Ngũũnĩ, Mũanĩ, Kyũngũnĩ, Kandolo, Yale, Kasioni na Sultan Hamud makakomanĩa Sultani stage ya Ilovi no kana matwawe sukulu nĩwe Cosmas Mbolu. Kwa oyu, amanyĩw'a mbee wa 54 nĩmalikĩte sukulunĩ ũũ wa Conservatoire International Training College kuma kĩsionĩ kya Kasikeu. Amanyĩw'a asu onthe nĩ ala makwatĩte alama ya C plain, C minus, D plus, D minus, na ala mavikie kĩlasi kya nyanya na mataaĩthĩwa na ĩvuso ya kũendeea sukulunĩ sya secondary. Slogan ya Cosmas Mbolu na ĩkundi yake ya Cosmas Mbolu Foundation nĩ kĩla nyũmba ĩkwate certificate, kĩla nyũmba ĩkwate diploma, kana kĩla nyũmba ĩkwate degree.